Armu teile ja rahu Jumalalt, meie Isalt ja meie Issandalt Jeesuselt Kristuselt. Täna palmipuude püha teenistusel loen kirikukalendri järgi kirjakoha Filippi kirjast, ehk siis Apostel Pauluse kirjast Filipplastele 2. peatükk, loen salmid 5-11. Apostel ütleb: mõtelge iseenestes seda sama, mida Kristuses Jeesuses, kes, olles Jumala kuju, ei arvanud osaks olla Jumalaga võrdne, vaid loobus iseenese olust, võttes orja kuju, saades inimese sarnaseks, ja ta leiti välimuselt inimesena. Ta alandas iseennast, saades kuulekaks surmani, pealegi ristisurmani. Seepärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime. Et Jeesuse nimes nõtkuks iga põlv, nii taevas kui maa peal kui maa all. Ja et iga keel tunnistaks, Jeesus Kristus on issand Jumala Isa kirkuseks. Aamen. Istuge palun. Selle kirjakoha viimane osa on meie kirikut tornis oleval usukellal. See kell, mida me nimetame usukellaks, usk, lootus, armastus ja rõõm, aga usk Jeesusesse Kristusesse, seal on siis kirjas Jeesus Kristus on issand Jumala Isa kirkuseks. Kogudusse on üleskutse meile tegelikult kogu see kirjakoht ja mõeldes tänase teema peale, kuidas Jeesus tuli, kuidas ta tuli, saabus Jeruusalemma ja tegelikult liikus vastu oma alandusele, oma ristisurmale. Ja tänane tekst ka kutsub meid alandlikkusele. Nüüd alandlikkus ei ole see, et me kuidagi lömitame kusagil kellegi ees, vaid alandlikkus on see südamehoiak, mis on uhkuse vastand, kus inimene ei arva, et ta on parem kui keegi teine. Kus inimene teab, et Jumala käes on kõik. Ja et alandlikkuses väljendub tegelikult meie tugevus. Et me tõesti anname ennast issanda hoolde, issanda vägevus võib meie kaudu esile tulla, mitte meie suur vägevus. Nii et apostel tänases kirjakohas kutsub meid üles võtma Kristuse meelsuse. Et kas sinul ja minul on Kristuse meelsus? Paulus kirjutab, mõtelge iseenestes seda sama, mida Kristuses Jeesuses. Ehk siis olgu teil selle suhtes sama meel, mis oli ka Kristusel Jeesusel. Et meie olemus kasvas sarnasemaks Jeesuse olemusele. Siin on juhatus alandlikkuse, siin on juhatus kuulekuse ja siin on juhatus ka isetu armastuse teele. Sest mida tegi Kristus? Kristus loobus oma auhiilgusest. Nüüd mõtleme oma elu peale, kui raske tegelikult meil on loobuda sellest meie nii-öelda hiilgusest või meie olukorrast. Me inimestena tahame ikkagi olla kuidagi tähtsamad, suuremad, olulisemad ja et teised ka seda ümberringi kinnitaksid. Aga Jumala sõna suunab meid olemagi väga oluline ja tähtis, aga hoopis teises võtmes. Oleme alandlikud ja hoolima sellest, mida mõtleb meist Jumal, mitte mida mõtlevad meist teised inimesed. Kui Jeesus loobus oma auhiilgusest, siis võttis ta ju orja kuju. Jeesus tuli maailma, ta sai inimeseks. Me ei kujuta seda ettegi, et see Jumal, kes on kõik loonud, tuli ja sai meie sarnaseks. Tegelikult see on kõige sügavam alandlikkuse näide, mida maailm on näinud. Kõige suuremat ja seda ehtsamat alandlikkust on maailm näinud just Kristuses. Ja nüüd on meile küsimus. Meie kõikide oma õiguste,
mugavustega, meie uhkusega, millest meie oma elus üldse oskame loobuda. Veel kord, nagu ma ütlesin, et siin ei ole küsimus mingisuguses lömitamises, et peame ennast võimalikult haledaks tegema. Siin on ka oht, et inimene saab suurima uhkuse kandjaks, kui ta hakkab uhkustama oma alandlikkusega. Selline vale vagatsemine. See on väga halb nähtus. Aga meid kutsutakse tõeliselt muutuma ja olema päriselt alandlikud. Missugustest õigustest, mugavustest ja uhkustest sina peaksid tänasel päeval loobuma oma elus, et sinu olemus oleks tõesti sarnasem Kristusele. Kui see aitab kaasa kellegi teise hüvele, kui see aitab kaasa Jumala tahte täitumisele. Viimases piiblitunnis oli juttu sellest, mida tähendab, et meid Jumal muudab. Mida tähendab, et issand pühitseb meid. Me teame, et kõik tuleb Jumala armust. Et Jumal on päästja. Et 100% on Jumal see muutja ja tegutseja meis. Aga mida see siis meie jaoks tähendab? See tähendab seda, et mina pean lihtsalt vaikselt ootama. No küll Jumal salapäraselt mind muudab. Kuigi me teame ka seda, et midagi peame nagu oma elus ka tegema selles mõttes, et vastusena Jumala armastusele. Aga kuidas see päriselt toimub siis? See ei ole ju nii, et Jumal teeb 99% ja inimene teeb 1%, isegi mitte nii. Jah, Jumal teeb 100%. Aga see sinu muutumine toimub nendes olukordades, kus Jumal sulle tegelikult, ta on juba ette andnud sulle väe toime tulla. Need on mõned väiksed olukorrad sinu elus, kus sa saad teha Jumala tahtmist mööda, kus sa saad võita mõne kiusatuse oma südames, kus sa saad teha head kellelegi teisele. See on mõni väike asi, otsigeme oma elus neid väikseid asju, neid hetki, kus Jumal on juba andnud sulle jõu selleks väikseks asjaks, ta on andnud, annab järjest suuremateks olukordadeks. Ja kui me mitte midagi teha ei saa, kui me tunneme, et isegi väikseks asjaks üldse jõudu ei ole, me võime ka siia sellesse äärmusesse nii-öelda minna või kohe lõpuni välja, siis sa lihtsalt oled vaikselt issanda ees ja palud, et issanda püha vaim paluks sinu ees sõnatute ohkamistega. Aga veel kord, see luterlik vaade, et Jumal 100% muudab meid ja teeb meist tööd, see on tõsi, aga see väljendub mingites olukordades, kus meil juba on jõudu tegutseda. Avasta neid olukordi oma elus. Avasta, kus oma elus sina saad loobuda mingist õigusest, et teisel oleks parem, mingist mugavusest, kus me oleme uhked teatud olukordades ja nii edasi. Et Jumala tahe sünniks sinu elus ja otsi Jumala tahet. Risti inimese ülesanne on tõesti otsida, mis on Jumala plaan minu elus, mis on Jumala plaan selles konkreetses olukorras, kus ma olen, selles hetkes. Jumal, mis on sinu hea tahe? Ma tahan, et see täituks. Ma tahan, et minu tahe ja sinu tahe, issand, oleksid üks. Ma igatsen seda. Et meie tahe joonduks Jumala tahte järgi. Jeesus teenis alandlikkuses. Jeesus oskas isa teenida nii, et isa tahe sünniks. Eks muidugi igapäevases elus neid olukordi on ka erinevaid, kus meie kaudu võib ka Jumala tahe sündida. Sest Kristus alandlikkus õpetab meile, tõeline suurus ei peitu kõrguses, vaid tõesti valmisolekus teenida, valmisolekus teha head. No meenub ühe teise koguduse puhul üks näide, üks eakas koguduse naine, tal olid ka omad suured tervisemured, aga tema võttis igal pühapäeval kaasa kodust küpsetatud pirukaid ja jagas neid pärast Jumala teenistust neile, kes olid üksi või näiteks neile, keda pikka aega polnud kirikus näinud. Ja ta tegi seda vaikselt, ta ei teinud seda niiviisi, et pasunad peaksid ees puhuma. Vaikselt ta andis
neid pirukaid, küsis, kuidas läheb, väljendas oma hoolivust ja tema hoolivus lõi koguduses väga erilist ühtekuuluvustunnet, mis on ka väga tähtis. Aga missugused need igapäevaelu näited võivad olla, kus me saame tõesti teenida ligimest? No need näiteid võib lõputult tuua, aga näiteks kui noor pereisa märkab, et naabrimehe auto ei lähe käima, siis ta aitab võib-olla selle naabrimehe ära viia, kuhu tal vaja on, sõidutada teda, võib-olla pakub abi remondiga. Ja veel kord mitte selleks, et kiita saada, vaid sellepärast, et ta nägi vajadust ja ta nägi võimalust olla seal toeks, olla abiks. Võib-olla alustab ta vestlust teise inimesega, samamoodi huvituda tema elust. Selline lihtne, siiras tähelepanu võib muuta kellegi päeva, võib-olla võib muuta kellegi elu. Ta näeb, et sinu kaudu paistab siia maailma jumalik valgus ja ta tahab ka seda issandat tundma õppida, keda sina tunned. Meie koguduses meie koguduse näite on ka inimesi, kes märkavad, et näiteks kui on uusi tulijaid kogudusse, see on ikka vahel nii, et uus tulija võib natuke kohmetu olla või kuidas siin koguduses asjad on ja kuidas siin peab käituma võib-olla, et ei tea seda kombestikku ka ja siis on neid inimesi nii tore meilgi, kes märkavad, et uued tulijad vajavad tuge ja lähevad nende juurde, tutvustavad endid, hakkavad vestlema. Selline lihtne ja siiras tähelepanu taas. Või mis see veel võib olla? Kõige lihtsam näide. Kui sa näed, et keegi eakas inimene, ma ei tea, kõnnib kusagil oma raskete kompsudega, näiteks lähed tema juurde ja tõesti aitad tal need kompsud kohale viia. Sa näed, et tal on raske ja pakud talle abi. Ja mitte sellepärast, et ennast hästi tunda, see peab väga ettevaatlik olla. Me ei tee head selleks, et meie ennast hästi tunneme. Me teeme head sellepärast, et Jumal on enne meile head teinud. Ja me tahame pakkuda või anda oma vastuarmastust Jumalale. Tegelikult me armastame Jumalat vastu, tehes head ligimesele. Sa teed seda nagu issandale enesele, mõtle sellele, sa teeksid nagu Kristusele enesele seda. Kusjuures see kehtib ka olukorras, kus ligimesel ei olegi nii lihtne head teha, on ka raskeid ligimesi. Tuleb mõni ligimine ja sõimab sul näo täis, siis sa oskad ka teda hästi hoida ja suhtuda temasse armuga, nii nagu Jumal meile on armu andnud, et ka see on oskus risti inimese puhul, selle jõu ja väe annab issand ise meile armulikult käituda. Ja niiviisi väikeste heategudega me saame tõesti muuta maailma paremaks. Eesmärk ei ole, et see maailm oleks nagu taevariik kohe, sest et me teame, et siin maa peal kord tuleb aeg, kui see maa kuulub hävimisele. Ja? See maailm ise siin, see meid ümbritsev maailm ei ole igavene maailm. Jumala riik on igavene. Ometi me saame Kristuse headust ja Kristuse armastust näidata sellele maailmale ja teie häid tegusid nähes, nagu ütleb Jeesus, eks ole, siis tunnevad inimesed ära isa, kes on taevas ja ülistavad teda. Nii et kui mõelda veel nende päris elu näidete peale, mõtle sina oma elu peale, mis sinu elus peaks olema see näide, kus sa saad teenida ligimest. Kes on kusagil õppimas koolis, seal on neid inimesi, kes on kusagil töö juures, kes seal vajavad abi ja tuge. Mõtle, kuidas sina saad Jumala riiki teenida, Jumala riigi tööd teha seal, kus sina oma elus ka oled. Et sul oleks kuulekust ja et sul oleks oskust kannatada, nii nagu kannatas Jeesus Kristus. Meilt ei nõuta samasugust kannatust, aga millegi loovutamist meilt nõutakse, et me oleksime ka kuulekad. Nii nagu Kristus oli kuulekas kuni surmani, peale Kristi surmani.
Kristuse kuulekus oli täiuslik. Meie igapäevane elu aga pakub palju väiksemaid, et nüüd risti poole liikumise hetki. Mõtle selliselt, et Jeesus läks ristile, aga proovi järgneda Jeesusele. Ka sind kutsutakse millestki loobuma, oma tahtmisest, kus sa näed, et see ei ole Jumala tahtmisega kooskõlas, kus sind õpetatakse usaldama Jumalat. Tööl, perega, koguduses, mida tänaval liikudes, kohtudes erinevate inimestega. See ei ole tihti kerge, aga nendes hetkedes kujuneb ju meie iseloom ja kasvab meie usk. Nii et Kristuse järgimine ja tegelikult, mis tänase jutluse see tuumkese on ju see, et Kristus ei jäänud ju alandusse. Kristus sai ülendatud. Ta läks sealt alandusest auhiilgusesse. Paulus ütleb, seepärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime. Ja nüüd, armas kogudus, mõtle selle peale. Kes oma elu ära annab, saab selle. Viimased saavad esimesteks, esimesed jäävad viimasteks. Me tihtipeale siin maailmas tahame kuidagi esimeste seas, teiste inimeste seas esimesed olla. Ja ometi Jumala sõna suunab meid olema julged, võtma alandlikkuses vastu oma katsumusi. Sest et ühel päeval Kristus ülendab su sealt alandusest välja. Ja kusjuures see tähendab meie jaoks ju ka seda, et alandlikkuse kuulekus see ei tähenda mingit kaotust. Meie mõtleme ikka teinekord, et nüüd ma kaotan midagi, nüüd ma jään millestki ilma. Nüüd minu peale vaadatakse kuidagi viltu. Vaid alandlikkus avab tee tõelisele auhiilgusele. See on vaimuliku elu seaduspärasus. Jumal pöörab asjad kuidagi pea peale. Need, kes on valmis ennast alandlikult usaldama Jumala kätte, Jumal ise ülendab õigel ajal. Kas siin maailmas või ülendamine juba seal pole üle surmapiiri. Et armas kogudus, ma kutsun meid kõiki, meid iga ühte mõtlema oma südames, kuidas meie saame oma igapäeva elus peegeldada Kristuse meelsust. Kuidas sina saad teha, kuidas mina saan seda teha? Kas me oleme valmis märkama neid, kes vajavad abi? Kas me suudame loobuda oma mugavusest? Kas meil on julgust näiteks välja astuda teise inimese eest, kui ta vajab meie abi? Ka see on oluline moment. Või teine asi ka, kas meil on seda tunnetust teenida teisi nii vaikselt, et keegi ei tunnustagi meid. Suured Jumala riigi tööasjad ja toimetused toimuvad väga vaikselt. Ja need, kes lasevad pasunad puhuda, siis võid vaadata, et kas seal päriselt Jumala riigi asjad ikka toimuvad. Suured asjad toimuvad vaikselt, tasaselt, kusjuures seda me näeme ka kogudustes tihti, et need inimesed, kes enda kohta nad palju ei arva ja teiste kiitust nad ei otsi ja just nemad päriselt oma tegudega ja abiga oskavad tulla, oskavad teenida. Ja keegi ei pea pasunate ees puhuma ja see on väga eriline näha selliseid inimesi. Nendelt on väga palju õppida. Nad on tõesti Kristuse järgijad. Kes on meie elus need, keda meie niiviisi võiksime teenida ja õpime teenima nagu Kristus teenis. Kristus, kes tuli Jeruusalemma palmilehtede hõiskamise saatel, aga ta valis siiski alandlikkuse tee. Täna kutsutakse meidki astuma alandlikkuse ja armastuse samme. Nii et olgu see palmipuude püha täna meile meenutuseks, et alandlikkusest kasvab tõeline suurus ja olgu tänasele ristitavatele ka see julgustuseks samas astuda Kristuse jälgedes, astuda ususamme, astuda neid praktikas
ja tõesti saada selle läbi ka tõesti usukogemus. Et sa näed, et Jumal tegutseb su elus. Et sa näed, et see, mida Jumal oma sõna kaudu on öelnud, et see toimib. Et need seaduspärasused on reaalsed vaimuliku elu seaduspärasused. Nad kehtivad. Et me palume Jumalat, et tema püha vaim annaks meile kõigile jõudu järgida Kristuse meelsust, teenida, armastada ja alandlikult käia Kristuse järel. Õnnistatud palmipuude püha. Aamen.